Porikolpona tongo. Tini norokno bwrwi rokno tini sanani muchungo, jehetu oro bwrwi rok kwbangma bwrwi rokni bisoi twi. Tini BJP no ang bodnam khaimani khoboya. 11 bochor BJP khaimani poreo ebong duibar candidate rimani poreo ekbar jitio ar ekbar hario. Ang kintu tini oro MDC hinjakmani, ang kintu Tipra Mothani MDC wngwi protidwandita khai jiti maya. Ang BJP wngwi se MDC wngo. BJP no yakarwi chini bwrwi rokni kok sanani chini odhikar no kok ma saya, je kono jaga bason rina khe borok no rio. Borokni advocate general hin tongo kaisa Pradesh o. Je Tripura sorkar ni kaisa advocate general tongo, protyek odhibeshon ni age kuno neta rokno jara, mane jara nami dami neta rok bai protyek sapta waisa meeting khaio. Je nwng ADC Khumulwngo thangkha hinkhe ei elaka thangkha khe ei bisoi twi kok ma sanai. Borok jodio o tam hinai o chini borok khe wongma hino ta mali. Chakma rok khe mali hino, malik no mala hinpale chwng ma, obono mala ma hinchinai hai jat se borok khe. Ei je chini kaka Rampada Jamatia, bwswk party no hamjak, bwswk party ni bai kosto khaika, taisi poila no saka, Bolero pickup saka bini kodal tongo, kural tongo, ekdom beljar theke suru khlai machine korat ranai porjonto tongo. Tini buphang kwlai phano ang lai thangnai, kaka ain sago, nwng omo hai khe ma wngnai. Ang bo bono surumwi kodal ruwa porjonto takha ani Bolero pickup bisingo. Omo hai khlai tini o BJP sorkar no lai phaimale tabuk kwcham BJP rok khe dam se kwrwi kha. O wansa rok khe sago balu taber theke ruder tab besi gorom. Mane o kwcham jara neta tongnai rok borokni kuno dam kwrwi miya ukhli phainai o lal, lal, lal BJP wngnai rok borok se tini neta wng tong sio nono khe sai tongnai Rampada Jamatia kichu bujena. Rampada Jamatia no montri rimaya de BJP sorkar rok je dirghodin tini songho poribar o kam tangmani poreo ei Tripura rajyo sorkar phaimani obodan Rampada Jamatia ni bo tongo. Sudu Kinla manya kini sara Tripura rajyo Rampada Jamatia Thalsora theke suru khlai Gobindobari, Rajdor, Malidor ekdom sara Tripura rajyo Rampada Jamatia ni ei BJP sorkar phaimani onek obodan tongo. Kintu ei Rampada Jamatia no montri riya, tini hingsa khaimani khoboya. Bono ang insult khai kok samaniya. Karon ang sio BJP o borok kaham tongmaya. Obono bai sao BJP jara khainai rok khe borok sarthokbadi, kaka Rampada no ang saya kintu bo kosto khaijak. Jara BJP tabuk je post position bagwi post ni bagwi jara obo khai tongnai rok borok wngkha lalas, borokni je bektigoto sarthokni bagwi borok BJP ma khai obo poriskar kok. Kintu ano koso Hongso Tripura hinkhe ani bo score tongo, ani bo house guard tongo, post position tongo, bangla tongo, joto kisu tongo, joto kisu tongo. CM ni je facility tong, kok saka khe bini nai khe ani bisi aro facility tongo, BJP tong phuru. Kintu er pore bo o post position borok bai ang saisongni bagwi post position wng mano. Kintu ani Tiprasa rokni bagwi kuno samung tangjaknai obo kuno obo kwrwi. Norok khna khna bwle Rajyopal ni MDC ekdino bason rikha bo, o birat Facebook rogo viral oi thangkha, news rogo. Bo Jonojati Morcha khe juta muja party se bo. Kubui kok saka bo. BJP rok kokhono Jonojati Morcha no dam rwo, kokhono ichha khe khulago, jemon juta no harpek kajaknai khe use khaio, latrine no thangna khe use khaio, ebong noksingni hana khe bisna thana khe juta ma khulago. Thik todrup protyek nirbachon somoi khe Jonojati Morcha no hing sao. Kintu Jonojati Morcha no dam rio. Ano agi BJP tongphu ano sago, "Hongso babu, apni to sara Tripura rajyer jonojati leader, apni jao Golagati," de ang sago. Golagati o thangwi Maharaja ni birudde kok sai ma phaikha. Nwng hai khe ma sanai sai rwo. Ma saka. Hai sara Tripura rajyo ano troll khaikha. Bibhinno bhabe kok saka. Karon party ni suggestion. Kintu chini Tipra Motha party khe chwng party no borok mone khaiya, chwng Tiprasano, Tiprasani hamkraini bai wansugo, karon chini bubagra tabukbo chini loge tongkho. Ektu age ani president babu saka, kwcham president saka je onek oborok Congress, TUJS sorkar oro Tripura rajyo sorkar khlaijak norok sio. Ang besi kok saya, ani CM ebong MDC rok kok sanai. Ebong dirgho bosor communist rok bo 30-35 bosor sorkar khaijak. Boro thangkha ba Amar Bangali party. Amar Bangali party kuno din chwng nuya kho omo hai dress kanwi, Bangladesh ni phujini dress kanwi je Agartala kar hinkhe tini amra hin sanai. Agartala subuni borok siya kho de. Agartala to Tripura rajyo ni, chini tabukbo mukumu hukumu tongo, chini tabukbo Rajbari tongo, chini tabukbo Tripurasuri ama tongo, chini tabukbo Nirmohol tongo, chini tabukbo Ujjayanta Prasad tongo. Taile bo bai ki samaka Tripura rajyo borok sa 500 bosor age, 500 bosor age borok ni phu. Karon 500 bosor ya chini Tiprasa rokni khe 184 jona raja, ekjon raja jodio 20 bosor khai bache khai khe 184 into 184 into 20 gun khailai chwng koi hajar bosorni age o hani bwsa. Taile norok obono sijaknai nangnai. Obo sompurno BJP rokni kuno lama kwrwi aro Tripura rajyo o ebong phainai je parliamentary nirbachono borok sorkar khainani. Ang tini poriskar sai kwlangnai, ang tini ang kuno jaga omo hai kok saya tini oro ma sasinai. Ani CM ni bwskango ang tini challenge rwi kwlangnai phainai 2028 Bidhan Sabha nirbachono Tripura rajyoni BJP rok komorwi thangnai ang tini saka. Karon Tipra Motha bai jeibabe borok obo khlaikha, chwngno chwrai, o chwrai aphwi chanaino chocolate rwi obo hai khe khai tongo. Ang o swkang pho bubagrano bo saka o kokno. BJP rok dalal hin saka ang. BJP ni opor nam, Bharatiya Janata Party ni opor nam, Bharatiya Batpar Party se. Chini bekar rokno chakri rwni sai tini Bengaluru, tini bibhinno jaga o Chennai, Hyderabad joto kam tango chini borok rok bihi bwsa poribar yakagwi tini kam khai ma tong, kosto khe income ma khaio, bihi bwsa rokno nok kwlai thangwi. Kuno poribar ni je chwlai rok tini chini poribar no yakai Bengaluru tongna muchungya, kintu baidhyo khlaikha o rajyoni sorkar rok. Tini jinis potro dam, diner por din manwi ni dam barekha, thao kerosene ni dam barekha, age je jinis ni 10 taka norok jara Killa bazaro thangkhe swinai, age thao ni sisi ni dam, je sisi ni dam 10 taka, tabuk khe 35 theke 40 taka se. Omo hai poristiti o tongo. Kaje chini borok rok agami dino onek kichu songkot tongo, chini bobisot ekmatro bubagra, ang bisi kok saliya tini, aro onek kichu kok sanani tongmani. Jehetu norok sa tini chini MDC sir poila phaimani, poila onek kok sani tongmani, jora kisa kom, 5ta ni program, ani CM sahib bo kok sanai, onno somoi tei waisa program o phainai, BJP ni nari theke guri, ekdom boroni kustori theke ani oro Gita tongo. O Gita no norok sai kha. Oboni bai sago BJP ni kuno kam kwrwi, sanai chini Tiprasa rokno sanai, bekar rokno sanai, rang ni bai tension ta khaidi, rang rwgwi parani chwrai rok bai chwrai bai chwrai no bulai rwnai, bwsai bihino kaglai rwnai, bridho ba ya pension rwna hinwi, randi bata rwna hinwi, obo borokni ekmatro bikolpo lama do. Aro besi besi wngkha hinkhe Jamatia Christian khainai rok hinkhe ST certificate batil khainai hinwi sanai do. Thik ase? Last mo dekhe kuno kam kwrwi, Pahari Bangali khainani ekta sorojontro, Amar Bangali no misil khairwo phan rwnai BJP rok. Omo wngkha BJP ni sorojontro. Sara Tripura rajyo go bibhinno jaga go jebabe poristiti Pahari Bangali khai tongo, o swkang phu press meet khaio CM sir, norok nukha bo. Bai samono Solinta Karamcharte আমাদের বাঙালি বন্ধুদেরকে উচ্ছেদ করার চেষ্টা করছে ADC government. Hoi khai joto wansa rok ani nugo se phaio. Ang saka wansa rokno, "আরে আপনার আমার বাঙালি নেতা যেভাবে প্রেস মিট করছে দেখেননি, দেখছেননি? এটা তো সাম্প্রদায়িক করতে চায়। আমরা তো এখানে পাহাড়ি বাঙালি একসাথে চলছে, আপনারা সকাল বিকাল আমার বাড়িতে, কই আমরা তো উচ্ছেদ করতে চাইছি না তো।" আরে কইয়া লাভ নাই স্যার, এটা কই থেকে আইছে? বুড়া কালে হেও মরবো, আমরারেও মারিয়া ফেলাই দিব, আইছে। এই পরিস্থিতি, kaje obono chwng sijaknai nangnai. Kuno ekta asas kwrwi mangwi Amar Bangali o kok samya, borokni uklogo onek kichu rohoisyo tongo. Obono bai chwng sijaknai nangnai. Jai hok, ang aro bisi kok saliya, jora kisa kom ba. Ani CM ebong MDC sahib ni khuktwi bo norok khwnanai. Aswk kok saino. Tai waisa joto okra chakra rokno khulumo, ani jara sak bangsa rokno kha kaham bai kobogo, tai bo malai phinai. Onek somoi onek program o ani CM sir jodio ano nimontron rikha hinkhe phainai. Aswk kok sai ani kok orono pairikha, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, phainai village committee nirbachon chini hoito ba wngmano, protekta village committee o, ei village o tini CM sir je khwdwng bangnai, o village committee o chini village committee chairman hinwi agami dino tai waisa o village o ang phainai chairman ni nogo, jate meeting khaimanai dewa asa larwgwi ani kok orono pairikha, hambai jotono khulumbaikha.